Anu baru be. Be kamu. Batu kenapa? Lalu, lalu, lalu. Itu pendengar anak. Awas, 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 awas. Woi, woi. Woi. Nah, woi, woi. Woi. Anu nih, dia ngempuk nih, Pak. Tulak, tulak, ah. Pada besoal, ngenang ampun maaf, dendeq pada besoal. Baret tak montor nih, leq mudi. Ya, baret, baret. Anu, aken. Aman, wah, ni jelap, ni lueq, lueq, ndamiang. Bocor. Weh, jemprang, saya kata. Gendang jauh dia. Bukan malam ini, bukan malam. Pulang pantai. Aneh periri itu jalan. Woi, woi, Yon, Yon. Dang. Wah, wah, udah kan suruh aja baret negara kene. Nggih, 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 sila, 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 sila. Oh, ndak, temen ujar. Betul, betul. Betul. Kalau kerja iya masalah nih, ndeq menem neangan ya, wah. Balik tiang, tiang. Teh, teh. Tiang di tengah masalah. Sila, wah. Biasa alat jauh, sila, sila. Nggih. Semeng, semeng. Dendeq, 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 dendeq. Dendeq, dendeq. Woi. Wah, semeton ado. Aku do, ayo. Kan kita pada bilang, itu aneh pada bilang. Ke, wah. Tuh. Nah. Nama-nama, nah, saudara engkau apa nama? Aku ngendeng dulu. Aku ngendeng. Hah? Aku ngendeng dulu. Apa? Ini motor nih, anu. Weh, weh. Wan, Wan, pulang. Taek pedang. Nah, taek pedang. Hukum baca cepet. Wah, wah. Mediang liu. Wah, Andre, wah. Wah, wah. Wah, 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 wah. Pada bareng-bareng wah, Kak, pada lombo-lombo. Ah, ya. Batu lah, batu. Apa jawal dia anak siap baru? Iya, jalan tengah. Kan yang tengah, kalau lalu, ya. Wah, Kak, wah. Balik jalan leq kandang. Oh. Di alat aku baru apa kita menit dan soal ikut dia wah. Habis tangkong dah. Awas, awas, awas. Kurang liwat, kurang liwat. Semen kanak ini langsung lagu juru dia berubah tuh kanak ini. Woi, ada turun pun. Salah nih, bareng langsung mantok. Nah. Ya, padahal, anu. Sandi teh. Sandi teh. Itu sih jadi tahu. Aku nyuruh anu. Pokoknya, balik ke padahal kita. Atas, wi. Jatuh.